La poda. Mediante ella generamos un proceso muy poderoso de propulsar la vida. ¿Por qué? Porque estamos propulsando la sucesión ecológica. Lo que son especies pioneras, las cuales ellas van a transformar el ambiente mediante su crecimiento. Estamos acelerando ese proceso mediante la poda de eso, llevando la materia orgánica al suelo y propulsando otras especies, como este palto, por ejemplo, este banano, o va a depender de nuestro diseño lo que estemos propulsando. Mediante la poda no solo generamos materia orgánica in situ, sin tener que traerla a otro lugar, sino que esta especie va a generar ácidos gibberélicos, una hormona de crecimiento, la cual esa hormona también va a influenciar estas plantas. Y esto es muy poderoso porque esta poda que estamos generando ahora va a volver a suceder más adelante, y va a volver a suceder y va a volver a suceder hasta que nosotros decidamos sacar esa especie del sistema y ya no tenga lugar ahí. Acá tenemos una acacia, ahí tenemos un eucaliptus, acá tenemos pasto elefante y acá tenemos un hermoso palto. Mediante las podas podemos generar sistemas los cuales